Moni, ndine Jaki. Nde nkhaniyi ya changu ya ku UK. Gwirani chakumwa timwe sangasanga, tenticheze. Nde nkhani yake yodabwisa dabwisa chonchi eti. Banja lina la anthu awawa akuti Tai ndi Nayami Yasharayala, ndi banja, mwamunayo ndi mkaziyo, onse anabadwira ku UK, anakwatirana, amakhala limodzi, anali ndi mwana. Koma anthu anasiya kupita kuchipatala, anangosiya zinthu zomwe anthu amapanga za normal, ntchito anasiya, amangokhala mnyumba, akaoneka mwapatalipatali. Nde anapereka chidwi kwa apolisi ndi ma doctors chifukwa chonoti anali ndi mwana mnyamata, koma mnyamatayo amaoneka ngati wa malnutrition, opandiratu thanzi, ooneka ozunzika chonchi. Nde zinapangisa kunena kuti achipatala ayambe kuwatsata, kuwafufuza kuti kodi anthuwa akupanga bwanji, a social services, kuti mwanayo sakuoneka bwinobwino, akuoneka ngati akupangidwa abuse. Akawafunsa amati ayi, ali bwinobwino. Komanso anthu ake kuwonda, kumaonda zija zodabwisa zija, kuti anthu akuonda akubwanji. Nde ma doctors plus a social services anapitanso kukanena ku polisi kunati koma pali banja ilili limapanga zodabwisadabwisa. Apolisi kuyamba kupanga check, anayamba kumachita follow pa social media, kumayang'ana pa social media. Ndiye pa social media paja anadabwa kunena kuti paoneka ana awiri, zithunzi za ana awiri osati mmodzi. Mwana amene amamuona panja amapita ku sukulu anali mmodzi, mnyamata, koma panali mwana wina samaoneka ayi, kuti mwana uyu chifukwa chani sitinamuonepo, koma akuoneka pa chithunzi, oneka ngati wa zaka 3 choncho, komanso naye oneka olenguka, otheratu, opanda mphamvu, ongooneka ngati akudwala. Ndi anapita kukawafunsa kunena kuti muli ndi mwana wina? Ndi anakana, anayo kuti tilibe mwana wina, mukutanthauza chani? Mwana wathu ndi mmodzi yekhayo, simukudziwa? Ndi zinasokoneza kwa basi apolisi aja plus a social services kuti ndiye mwanayu ndi ndani? Koma zithunzi zonso akuoneka kuti ndi ku UK, kutiko ku UK konko, kuti chikuchitika nchani? Adapitanso kukafunsa, kuyesera kufunsa umu ndi umu, wonse kumakana kuti no, palibe mwana wina. Koma apolisi kenaka anaona kuti awawa tisawatani, tisawasekerere. Atakawafunsanso, zomwe anawayankha, anawuza kuti ifeyo tapanga, tachita renounce kapena tachotsa ucitizenship wathu, si ifenso ma British, takana, from now on tapanga denounce, sife ma British. Ndi anafunsa kuti nde ndinu machani? Tana kuti ndife Mayasharayala, surname yawoyo, ndife anthu aku kingdom ya ku Yasharayala, ndipo timapembedza ndi kutsatira za kingdom ya Yasharayala. Ndi anafunsa kuti Yasharayalayo ili kutiko, popeza ndi surname yanu chabe? Ali koma ifeyo malamulo amene timatsatira komanso kumene timakhala, ndife nzika za ku Yasharayala. Ndi apolisi anango amangapo, kuwatenga onse awiri kuti ya china chake sichikuchita add up iya, chifukwa chonena kuti anali atapeza kuti asamuka nyumba yomwe ankakhala koyamba, anathamangisidwawo faiti nangasi anasiya kugwira ntchito, samalipira rent, amangokhala nyumba muja, anthu amachita kuwagayira ngati atapezeko chakudya. Ndi anathamangisidwa, anapeza kuti anakamba kukhala mu container, chicontainer, zimacontainer, zima shipping containers mmenemo. Zinakanika faiti ku UK kumadzazizira kwambiri mu winter, munthu sungakhale mu container. Anachokako mpaka bungwe lina lake linangowapezera pena pake poti adzikhala. Ndi apolisi atawatenga, iwo aja nkumanena kuti simungatitengeyi, sife ma British, malamulo anuwo sakutikhudza ayi, ife ndife Mayasharayala. Ndanawuza kuti okay, ndinu Mayasharayala, koma Yasharayala yanuyo ili mu UK. Inuyo as long as muli mu UK, ndiye kuti Yasharayala yanuyo ili mu UK, ndiye kuti mukuyenera kutsatira malamulo akunoko. Ndiye malamulo akunoko ndoti tikufunseni mafunso. Ndi analanda mafoni, apolisi nkuyamba kuyang'ana mafoni muja, ndi anazapeza message yodabwitsa. Message yake inali yochoka kwa mamunayo Tai, akumuyimbira mkazi wake, atalemba kunena kuti zivute zitani, akakufunsa za mwana usatani, usanene kanthu, uonesese kuti usaulule. Ndi message imene ya polisi anampanikiza nayo Nayami kunena kuti iweyo taona amene ukuonekera, akuoneka mafupa okhaokha, atatheratu, ataonda. Kuwafunsa akuti yayi, mu chipembedzo chathu cha Yasharayala sitikuyenera kumadya kwambiri. Anamfunsa kuti ndi umadya chani? Ndi anapeza kuti amangodya mtedza ndi zipatso, akuti according to zikhulupiriro zawo za Yasharayala. Ndi anamuwuza kuti apatu mwalemba, takugwirani message mukamba za mwana kuti musaulule, mwanayo ndi ndani ndipo ali kuti? Anampanikiza mzimayiyo mpaka anatani, anayamba kuyankhula kuti ayi, mwanayo ndi mwana wathu, nali ndi mimba, ndinabereka mwana, koma ifa cha chikhulupiriro chathu cha Uyasharayala sitinatani, sitinanene, sitinamchite register, timangokhala naye, timangomusunga mnyumba, timatsatira Yasharayala. Yashalayalayo ndiyongodabwisa fine nayi surname yawo Mr and Mrs Yashalayala, koma ndi akuti chinasanduka ngati chiti chipembedzo, mwina sindikudziwa. Akuti ndi ali kuti basi tinkuyamba kunena kuti iyayi, mwanayo anamwalira. Ndi ali kuti anamwalira, zithunzi zikuoneka kuti anali ndi zaka 3 kapena 4. Akuti iye anali ndi zaka 3 ndi 4 months, koma ndionena kuti atamwalira tinayika maliro. Ata muyika bwanji maliro osachita register? Mufunika death certificate. Akuti ayi, malinga ndi malamulo athu akuyashalayala tinayika maliro basi. Ifeyo ku malamulo athu muzotsatira zathuzo zinatheka. Nde anamfunsa bwinobwino kuti chinachitika njani. Nde iye ananena kuti amadyesanso ana akewo chimodzimodzi, akuti malinga ndi zakuyashalayalazo. Nde mwana analenguka kwambiri nkupezeka kuti wadwala. Nanga si anali osabaya mawu makatemera osatani, basi kuti anangobadwa nkumangomusunga nyumba. Ndi anadwala kwambiri mwana uja. Atadwala akuti amamudyesa garlic kapena nditi adyo. Akuti mu chikhulupiriro chawo cha yashalayala amakhulupirira kunena kuti adyoyo nde atamuchiritsa. Ati umangomudyetsa adyo mwana atadwaliratu mpaka mwana kutani, mwana womwalira. Atatamwalira mwana uja, abambo atayi ananena kuti tisamuyike kaye ayuyu, ati apanga machani, ma ritual kaya kupanga ngati matsenga. Ndi anamusiya kuchipinda pa bedi mwanayo kwa masiku 8 nyumba momwemo, nyumba mwene kuti m'bale wake ali momwemo. M'bale wakeyo mwanaso wa zaka 9. Akuti apanga chani, ma ritual basi. No tsiku lililonse abambo amapita kumene ujako, ali kumakanenerera kunena kuti mwana uja auke. Akapanga matsenga atsengawo, apanga zoti yayi, mwanayo auke kwakufa. Amayembekezera kuti mwana uja auka, koma kuona kuti mpaka masiku 8 mwana uja sakutani, sakuuka, pamene anaganiza zoti tiye tingotani, tikayike basi. Abambo anakakumba kuseri mu garden kumtenga thupi la mwana uja akakwirira nkumakhala mpaka kufika pa nthawi mwana awathamangisako a landlord kunena kuti simukulipira. Ati anapangana kuti basi, malirowo tayika, zatha, tizipitiriza chipembedzo chathu cha yashalayala. Koma ati anthu ake amakanika nkuyenda komwe, kuyenda ngati kuti ma zombie, chifukwa choti alibiretu mphamvu, amankudya mtedza, mtedza wakenso pang'ono. Ndi anawama apolisi anapita, anakafukula ku gardeniko, anapezadi mafupa a mwana. Koma atolo mafupawo olomera amaonekera, amaoneka kuti anali malnourished komanso anali ndi matenda ambirimbiri atayeza thupi lake. And akuti mwanayo anamwalira chaka cha 2020. Nthawi yomwe amamanga anthu awiriwa inali 2022, koma milandu yawo yayambika panopo. Akuwazenga milandu pa iwiri, akuwaganizira kuti anamupha mwanayo, ngati sanamuphe anapangitsa cause imfa yake. Koma iwowo akukana kuti sanatani, sanalakwe kalikonse, iwo amangotsatira malamulo akuyashalayala. Imeneyo ndi nkhani imene ikuchitika ku UK ya amayi ndi abambo Atayi ndi Nayami Yashalayala. Zikomo kwambiri.